Hi everyone, welcome back again. The lesson of this script you are going to continue study about the telling time. Telling time. The before clip video is that telling time 1, but this video we are going to talk about the telling time 2. Telling time 2 in แล้วการบอกเวลา2การบอกเวลา2 Are you ready? If you are ready, let us go and see detail and practice together. If you understanding, let us go. But before you go, you try to see from the picture on the left and right hand. You can see all of these, all your lessons you are going to study. Because telling time is too long, so I make video by video, step by step to make you understanding. Let us go to see the detail. Present. What time is it? What time is it? You can see now. What time? In แล้วจักโมงแล้วจักโมงแล้ว You can see. Let's see the answer. It is 1 o'clock. It is 1 o'clock. In แล้วมันแมน1 โมงตรงมันแมน1 โมงตรง And see the next. Present. What time is it? What time is it? อีแล้วจักโมงแล้วจักโมงแล้ว You can see from the picture and you have known already how to say answer. Let's see the answer. It is 1:05. It is 1:05. อีแล้วมันแมน1 โมง 05มันแมน1 โมง 05อ๋อมันแมน1 โมงปลาย5อะไรดิ1 โมงปลาย5 นาที 05 1 โมงปลาย5 right? Next answer. It is 5 minutes after 1. It is 5 minutes after 1. ลาวถ้ามันแมน1 โมงปลาย5 นาทีมันแมน1 โมงปลาย5 นาที like I said before, right? Next. Present. What time is it? What time is it? In ลาวจักโมงแล้วจักโมงแล้ว and you from the picture now and you can guess and you have known in your mind already the answer. And let's see the answer first. It is a quarter after 1. It is a quarter after 1. มันแมน1 โมงปลาย15 นาทีมันแมน1 โมงปลาย15 นาที Next answer. It is 1:15. It is 1:15. อินแล้วมันแมน1 โมงปลาย15 นาทีมันแมน1 โมงปลาย15 นาที You can see always the answers. Next. Present. What time is it? What time is it? อินแล้วจักโมงแล้วจักโมงแล้ว Have known already the answer in your mind. Let's see the answer first. The first answer. It is 1:30. It is 1:30. อีแล้วมันแม่น1 โมงครึ่งมันแม่น1 โมงครึ่ง Next, let's see the new answer. It is 1:30. It is 1:30. อีแล้วมันแม่น1 โมง 30 นาทีมันแม่น1 โมง 30 นาที The next question. What time is it? What time is it? อินแล้วจักโมงแล้วจักโมงแล้ว Let's see the answer. The first answer. It is 1:40. It is 1:40. อินแล้วมันแม่น1 โมง 40 นาทีมันแม่น1 โมง 40 นาที See the next answer. The second answer. It is 20:02. It is 20:02. อินแล้วมันแมน2 โมงยัง20 นาทีมันแมน2 โมงยัง20 นาที Let's see the next present. What time is it? What time is it? อินแล้วจักโมงแล้วจักโมงแล้ว Now you can see from the picture on the left or right hand both are the same. And you have not already the answer in your mind. Let us see the first answer. The first answer is it is 1:45. It is 1:45. อีแล้วมันแมน1 โมง 45 นาที
มันแม่น1 โมง 45 นาที next answer or next way to say to answer it is a quarter to 2 it is a quarter to 2 อีกแล้วมันแม่น2 โมงอย่าง15 นาทีมันแม่น2 โมงอย่าง15 นาที like you can see from the picture both of them at the same time next finished thank you for all of you see and watch this video break here this video and this lesson see you the next video and next lesson thank you very much again for all of you have the subscribe the follow on YouTube page messenger Facebook especially in WhatsApp that I have a sale to you to encourage me create the new video create the new lesson record the new video for you thank you again